Ki pe dir fami, ki pe dir piblik, ki pe dir Teddy Boy, ki pe vinn check Mega Football News. Ki pe dir fami, bienveni ankor enn fwa dan Mega Football News, kot vre frer la ankor touzour, la, frer pare. Voilà. Alor, nou, Tangi Kandou nou dan laplas, nou pe donn zot randevou, fami, nou pe donn zot randevou ankor enn fwa pou sa sezon la, English Premier League 2021-2022, fami. Zot kone zot. Eh, Tchombo, Tchombo, kote gete se matin si, zot mem. Tchombo, Tchombo, ta kote, zot mem. Wey, mo la mem, Rico. E ena mo ti kamarad Abel ki mo krwar li al bouze, e atann Messi vini. Lour, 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 lour. Sinon, mo panse, ta, Sebastien, to la mem to? Well, well, well. Ki pe dir fami? Ki pe dir lekip? Lamza Fernand de retour. Li prezan touzour lamem, fami. Kouma zot trouve zot? Nou dan laplas, madam! Zot nou dan laplas, madam, misie! Tou dimoun, tou dimoun ki check nou, zot nou anplas. Alor, vinn anplas, eski zot inn pare? Eski zot inn pare pou met lafayar dan Mega Football News? Me check li pe vini, fami, e nou bann live show. Parski ou kone, bann live show, show mem, se bann live la mem. Pou fer live Parc des Princes, fami. Parc des Princes. Nou fer enn kou, zot ena Messi, zot ena Mbappé, zot ena, oh, sipa ki pe ankor. Nou fer zot ena bann la, bann live lor Anfield, bann live partou, partou, parski zot kone zot. Check sa. Zot gagn lide lor la. Sa avek nou, fami. Isi pena fan City la. Pena fan City, ena zis fan Paris isi la. E nou dan lamas ansam avek zot la. Pa fini, fami, zot krwar fini. Pou nou Tomato Challenge, fami, nou Tomato Challenge avek lom ki apel Zifelon, le bann ti koktel, zot kone? Bann ti koktel degelas sa. Kan dimoun perdi, zot ena move prediksion, li bizin mor sa, fami. Se si pou fini, seke, seke. Bon. Fini kouma ternie ek sa dipwav la, la. Hey, hey, malad sa, eh, putain. Bon, Gauthier, mesie, fini, Gauthier. Mesie, ale, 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 Ralph. Tomato Challenge. Sebastien perdi e li pou fer li parski, voilà. Ok? Enn, de, trwa. Sa zom. On dirait kafe. Bon, mo telefonn pe sone, mo pran lapel, eh, Gauthier, Gauthier, Gauthier. Hey, bann la pe demann enn nouvo ribrik. La, lom ki apel Abel Kouber sa. Top 5 gol, fami. Top 5 gol de la semaine. Voilà, fam sa. Sa pou la ti fer sa. Tcheke, tcheke. Second poteau, Pavard. Benjamin Pavard. E la, hein, cerise sur le gâteau, madam. Pena lom ki apel Gauthier, Gauthier, 924-7. 924-7, madam. Li, li pou vini avek enn ribrik, ribrik spesial. Sa bann invite spesial sa pou madam. Pou ena bann zwer football, pou ena bann artis, pou ena ta, pou ena ta ki pou vini. Sa, lom ki apel Gauthier ki pou organiz sa. Check sa, madam. Sa, mo avan gou. Check. Bon, mo dir zot enn zafer, enn ti zistwar. Mwa, mo kapav zwe lor gran terin. Korek, mo dakor. Ena enn garson ki apel Mister Love. Li dir nou al zwe lor ti terin, lor koudpay. La, li zwe, li zwe, li zwe. La, li zwe, ah, mo gagn so ransegnman, mo gagn so ransegnman. Ay la. Sa pli veye lakok ki ena. Done, done, well, done, done, well. Ay, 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 girl. Ay, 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 ay. Ou nek bam, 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 bam. Yeah, man. Eh, zot gagn gol. E apre, zot kone, pou ena nou bann ti video imour, pou ena momem, zot kone apel Torigo, pou ena mo kouzinn Koko, pou ena Simon, pou ena enn ta ankor ki pe vini, pe organize, pe vinn poze pou fer zot met lafayar. Mo zot kone, nou pou danse, nou pou amize, nou pou selebre ansam, nou pou selebre ansam. Alor, mo donn zot randevou, vinn an fors lor Mega Football News. Zot konpran? Pa rat sa. Pa rat sa, mami. Fer zot prezans. Fer sa. Ale, peace and love to you all. Mega Football pou zot. Ta dir, boum, zami. Boum! Randevou lor Mika Football News pou zot. Boum, fami! Mika Football News.